السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله الناس كل تكونوا بخير. في الفيديو هذه une toute première vidéo parmi toute une liste de vidéos باش نخدموا فيها TP2 du chapitre base données matière informatique. بالنسبة للتلامذة اللي قراو عندي في الباك ايكو 2 باك ايكو 3 تي بي 2 بدينا فيه اما مازلنا ما كملناش. je vais faire toute une série de vidéos باش نعاودو تي بي دو A à Z، يعني باش نعاودو الكل من الاول للاخر. نحاول نعمل دونك كل كيستيون في فيديو وحدها، هكاك لي فيديو ما يكونوش طوال برشا، كل فيديو فيها 2 3 4 مينوت دونك باش وكل كيستيون تكون وحدها، هكاك تكون الخدمة أوضح وميو زورغانيزي. فوالا دونك باش ناخدو فكرة شاملة على التي بي. كيستيون الأولانية في التي بي دونك باش نصنعو on va créer une base donnée. La deuxième question, on va créer 3 tables élèves, matière et notes. كبر شوية في الإكران باش تكون أوضح الكتابة. كل table elle est représentée dans un tableau هنا. donc كل table عندها un certain nombre de champs وكل champ عنده التيب نتاعو وعنده لي بروبريتي نتاعو. une fois كملنا la création نتاع لي table نتعداو الكيستيون الثالثة. مطلوب منا هنا donc c'est une هنا réponse par écrit هنا ماهيش pratique la question 3 باش نجاوبو فك 3 أسطر normalement. On va représenter textuellement le schéma relationnel de chacune des tables de la base. هنا كان تلاحظوا في الكيستيون 2 كل تابلو هنا il représente une table و les 3 tables مع بعضهم هما يمثلوا la structure de la base de données بصفة عامة. نجمو donc on représente la base de données مش في شكل هكا تابلوات وإنما donc في شكل تكست. اوكي دونك هنا دونك ان شاء الله نخلطوا الكيستيون كي نخلطوا الكيستيون 3 تو نشوفوا كيفاش. الكيستيون الرابعه زاد سي بار اكري باش نجاوبوا هنا باش on va déterminer les types de relations entre les tables. la relation ما بين التابل élève و note باش تكون دونك يا اما 1 à 1 والا 1 à plusieurs. كيف بالنسبه للريلاسيون ما بين لي تابل ماتير و نوت باش تكون يا اما 1 à 1 والا 1 à plusieurs. زاد كيف بار écrit قلنا بنجاوبو هنا. question الخامسة pratique. on va importer les données de la table élève à partir du fichier Excel élève. donc التابل élève هذه بعد ما نعملو الستركتور نتاعها les données اللي باش يتصبوا في وسطها on va les importer directement من fichier Excel. يعني عندنا les données باش يكونوا موجودين في الفيشي Excel on va les importer باش نصبوهم directement للباز دو données ماناش باش نكتبوهم احنا. question 7 sous Microsoft Access créer les relations identifiées entre les tables. هنا donc on a identifié les relations في الكيستيون الرابعة. هنا باش نخدموهم براتيك باش نربطوا les tables ببعضها باش نعملوا la relation. الكيستيون السابعة on va créer des formulaires بالنسبة لكل تاب وباش نعملوا السيزي نتاع لي دوني نتاع التابل ماتير ونتاع التابل نوت puisque التابل élève déjà قلنا باش نعملوا l'importation نتاع لي دوني نتاعها depuis un fichier Excel. الكيستيون الثامنة باش تكون consacrée les requêtes. عندنا هنا 12 requêtes comme numéroté de R1 حتى R12. كل روكيت شنو تعمل مش لازم نحكيو عليهم بالتفصيل توا نجي وقتهم ونشوفهم بالوحدة. الكيستيون التاسعة on va importer le contenu de 2 feuilles de calcul من fichier Excel. يعني هذوما لي دوني اللي موجودين في الإكسل باش نمبورتيوهم ديريكتومون من الإكسل vers Access. يعني نورمالمون باش يوليو عنا 2 nouvelles tables. ok كان هنا قالك importer le contenu des 2 feuilles de calcul كذا كذا vers respectivement 2 nouvelles tables dans la base de données. يعني نفس العملية اللي عملناها هنا في الكيستيون الخامسة
importation des données من table من l'Excel vers une table باش نعاودوها هنا في الكيستيون التاسعة. Ensuite, question 10, on a deux requêtes d'ajout. Donc, un nouveau type de requête, permettant d'ajouter respectivement les enregistrements des tables nouveaux élèves et notes de nouveaux élèves aux tables élèves et notes. Question 11, on va créer des états pour représenter les données de chacune des tables. Donc, l'objet état هنا. بالنسبة للكيستيون numéro 12, on va transférer la table note vers un fichier Excel à enregistrer dans votre dossier de groupe. يعني باش نعمل العملية العكسية متاع l'importation. On va transférer le contenu متاع النوت للإكسل. يعني من l'access باش نبعثوا des données directement للإكسل. يعني باش يولي عندنا un fichier Excel, un tableau فيه des données ومتأتيين منين من l'access. Question 13 et 14, on va créer un tableau croisé dynamique permettant d'afficher la moyenne des notes كذا كذا. هذه question 13 donc باش نخدموا في الفيشي اكسل هذايا. c'est tableau croisé dynamique كان تتذكروا donc c'est une fonctionnalité donc موجودة ولا un élément plutôt موجود في التابلeur. Et la dernière question, on va générer un graphique croisé dynamique en rapport avec le tableau croisé dynamique. كيف زاد باش نخدموا في الفيشي اكسل اللي باش نبعثوا له les données من l'access. Voilà, donc عندنا à la fois باش نخدموا بالاكسس وبالاكسل باش نمبورتيو دي دوني depuis Excel vers Access وباش نعمل العملية العكسية. voilà donc هذه فكرة شاملة على التي ككل شنو فيه. les vidéos les prochaines vidéos plutôt باش يكونوا donc فيهم les réponses à toutes les questions.